160 азы ӕххӕст кӕны ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Нывгӕнӕг, драматург, публицист Къоста уыд ӕгӕрон курдиаты хицау. Юбилейы фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы музыкалон чиныгдоны сарӕзтой литературон бӕрӕгбон. Аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг номыртӕ. Националон музыкалон инструментты ансамбль ацагъта адӕмӕн уарзон уацмыстӕ. Суанг ма симд дӕр акафыдысты. Мадзал канд сфӕлдыстадон нӕ уыд, фӕлӕ ма базонӕн дӕр. Музыкалон чиныгдоны кусджытӕ уазджытӕн радзырдтой Къостайы цардвӕндаджы тыххӕй, равдыстой сын, поэт кӕй уарзта, уыцы сылгоймӕгты нывтӕ. Бӕрӕгбоны амидингӕнджытӕ уыдысты республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары уӕнгтӕ. Махӕн Къоста у не стъалы, ӕмӕ цас фылдӕр дзурӕм Къостайы тыххӕй, цас ӕм фылдӕр хъуыды кӕнӕм йӕ уацмыстӕ, цас ӕй фылдӕр парахатдӕр кӕнӕм, уыйбӕрц ӕвӕццӕгӕн цы фӕсивӕд рӕзы, уыдон дӕр ӕй хуыздӕр зондзысты. Уымӕн ӕмӕ Къоста махӕн у нырма ӕнӕзонгӕ. Уымӕн ӕмӕ алы фӕлтӕр дӕр ӕй зоны, фӕлӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ раттын хъӕуы, цӕмӕй Къоста уа ӕдзухдӕр уарзон. Уымӕн ӕмӕ уый цӕуыл фыста, уый цӕуыл хъуыды кодта, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды тынг вазыгджын. Мадзалы ма архайдтой дизайнерон ӕрмадз аивады минӕвӕрттӕ дӕр. Равдыстой националон стилистикӕйы конд нырыккон дарӕс. Уазджытӕ федтой 30 дзаумайӕ фылдӕр. Ис дзы куыд ӕрвылбон, афтӕ бӕрӕгбоны дарынӕн уӕлӕдарӕс дӕр. Дизайнерты ныхӕстӕм гӕсгӕ коллекци сарӕзтой Хетӕгкаты Къостайы аивадмӕ кӕсгӕйӕ. Уӕлдайдӕр та сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты фыссӕджы уацмысты сылгоймӕгты сурӕттӕ.